Lokasi Pakat, air terjun Polong. Oke guys, inilah air terjun Polong yang berada di lokasi Pakat. Inilah dia ya guys, air terjun Polong berada di daerah Pakat. Lokasinya masih terpencil dan akses menuju air terjun ini bisa ditempuh dengan berjalan kaki sekitar 500 meter. Tadi ya guys, banyak pasirnya. Why do I, baby, why do I love the way you are, would always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Staying up when